Davy Entertainment, The Super Voice. Ndimakunyadirani kwambiri makasitoma nonse amene mumandigula mafilimu. Tikatulutsa filimu ndi 1000 yokha basi. Gwiritsani ntchito WhatsApp number 0 ma 8 awiri 162 5588. Mukatero mwandipezatu ine Davy, kungondilipira nkwe mwalandira mafilimu. Zikomo kwambiri. Ine Davy Entertainment. Devam Kansachanuramardhanam Devaki Paramanandam Krishnam Vande Jagadgurum. Pepani kwambiri makasitomala anga, filimu iyi ndimene anayipangira. Alipo malo atatu amene munalibe mawu ena lonse, komabe ndi part 1 yomweyi imene inapanga zimenezi, ndi episode imodzi yokhayi basi. Ni malo kaya okwana atatu, ndiye ndikupepesa chifukwa cha vuto limenelo. Ndimakunyadirani, zikomo. Izi ndi zinthu izi ndi zomwe ndabwera kuzapempha malo ano, zipatso za iwo. Ndinu amene mumasintha chikhalidwe cha moyo wathu, kenako njira zathu zinazasinthano. Mayi anga kenako ndikumwalira. Apa ndi pamene Muhanji anatigwira zanja. Muloleni Hanji uyu apeze chisangalalo ndi mtendere ndi chitukuko komanso nzeru. Apaseni chitetezo komanso choyipa chisafikire. Ndinu Mulungu wa dziko lapansi, tipulumutseni. Muchita zimenezi kwa ana anu ife, kwa inu Mulungu wathu Muhanji. Ndi chifukwa chake anatidziwitsa ife kwa inu. Kotero mwakumana ndi Mulungu wathu, chonde ndipaseni chimwemwe changa. You gotta get up. You gotta get up and make a move. 'Cause the world will never see you until you do. No, they don't really care what you're going through. So you gotta show 'em, baby. You gotta show 'em the real you. You gotta give 'em what you've got. No, don't let them see what you're not. 'Cause you are strong. You are wise. You are worth beyond 1,000 reasons why. And you can't be perfect, baby. 'Cause nobody's perfect, darling. But no, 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 there's nobody in the world like you. What do you do when you can't let go? What do you say when you just don't know how you feel? And you know nobody knows how you feel. 'Cause everybody's got their own damn problem. So everybody's trying to find their way. And day by day is a struggle. In this world, you know you have to hustle. Just know that you're not alone. You don't always have to. Inuyo mukufuna kunena chani? Kodi mungambisire bwanji chinthu chachikulu motere? Inuyo ngati simugwira mtima, muzasweka mtima pa nthawi imene mwana wanu azathawe kupita kunja. Zilibe kanthu kwa ine zimenezo. Zuwasoni momwe imachitira potuluka. Momese ndizakuti akubwera kwambasana patatha zaka zambiri, simungakondwere pa chimenechi, mayi? Ndi adadi, mwati Momese akubwera? Wise. You are worth beyond 1,000 reasons why. And you can't be perfect, baby. 'Cause nobody's perfect, darling. But no, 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 there's nobody in the world like you. What do you do when you can't let go? What do you say when you just don't know how you feel? And you know nobody knows. Ndikunena kuthokoza kwa inu Mulungu wanga. Ndakhala nthawi yayitali opanda chiyembekezo, koma panopa ndikutha kuona chiyembekezo chenicheni chikubwera pa moyo wanga. Izi si zachilendo kwa ine. Mayi anga anandipasa mdalitso umenewo, sakundisiya ndekhayi. Munandilonjeza chilichonse, chimwemwe chikuyenera kubweranso pa nkhope yanga. Ndakhala ndikudikira kwa zaka zambiri zimenezi. Chonde ndipaseni chansi, ndikufuna chimwemwe chibwerenso pa moyo wanga. Chonde, zikomo kwambiri Mulungu wanga. Chonsechi Adamu ndi Hava amayenda anthu awiri kulikonse. Mayi anga ndi bambo anga anali nane kulikonse, amakondanso kundilangiza. Kwa inenso muchite chimodzimodzi chonde. Wasowa mayi ako, si choncho? Inenso ndakhala ndikudusa mu nyengo zovuta pamene mayi anga anamwalira. Zimene ukuchita zonse zachilendo ayi. Kenako ndinazayamba kuwerenga Baibulo iyi. Ndine Gita, tasiya kulira, ukuziwa koma kunalembedwa, thupi lingathe kufa koma mzimu sufa. Amayi ako sanafe, adakali ni moyo ndithu. Alipo mpano mayi ako. Mukunena zona? Ndipo ali ndi njira yothetsera mavuto ako. Uziwe kuti uli ndi bwenzi lokhala nawe kulikonse, lokuthandiza pa mavuto. Kuyambira lero ichi nchokusogolera, chokuphunzitsa komanso chokusogolera. Mutha kupita kukazibadiza muyamuna kapena muganga. Ngati munapha mkazi wanu pomotcha, simungayeresedwe, ndipo muzakhalabe inu basi wachifamba, sayeresa machimo achimokhweka. Ndinu munthu wabwino kwambiri, mukuziwa ngakhale zobisika. Ndithandizeni, ndiuzeni njira ina. Pali mayankho oti ndikuuze. Ndiuzeni, ndipange bwanji? Ndipo ndondomeko yonseyi izakudyerani ndalama yosachepera 1000 rands. Ndeta ndiuzeni, munthu akafuna kulipira angapange bwanji? Pali bank account apa. Ndigwiritse ntchito ichi? Eya kaya. Tayandikisani. Ndatumiza ndalama pamenepo. Mwalandira ndalama 1000 rands. Munthu wamkulu, koma ndinakuwuzani kuti 51,000 etu. Taperekani nsembe mowirikiza. Zinangoona kuchitika za machimo angawa. Ndionesesa kuti sazachitikenso. Ndipo ndakuziwani kuti ndinu okuba ndi okonda ndalama. Zukani. Zimene mukupangazo muzakhala otembereredwa. Ndizosatheka kwa anthu okuba ngati inuyo. Takumanizana ndi munthu amene anapha mlongo wathu pomotcha. Lero ali kuno tsopano. Tikuyenera kubwezera pa imfa ya mlongo wathu. Mlamu, izi ndi zabwino kwa iwe ndi banja la kwanu, ndipo sitidzalola kuti milandu ya khoti itifikire ifeyo. Tinakupha iweyo. Lero ndi tsiku lako lokufa. Anamotcha mlongo wathu ameneyo, kenako anamupha mkazi wake. Ndiweyo. Olakwa amayenera kulangidwa chifukwa cha tchimo lake. Muziphunzira kukhululuka. Wina akakuchitirani choyipa, ndikuona ngati mayi anga amalondola ndithu. Inuyo mukuyenera kumvera langizo langa. Bwera ndikulandireni njingayo chimwene. Mukanditengere pa njinga. Amayi, ama, magazi akuchokera m'manja mwanu amayi. Lamusinga, kaitana dokotala changu. Momese, ndili bwinobwino ine. Mukutulukatu magazi amayi. Ndagwira dzanja lanu, khalani momasuka apa amayi. Onani zomwe zingachitike pa zovala zanu. Palibe vuto amayi. Sikuti ndavulala kwambiri ayi. Komano sipola bwino. Komano sikuyenera kudandaula. Lamu, tabweretsa mankhwalawo. Ine ndili bwino, iwenso uli bwino. Ayi amayi, osapitiriza kupanga zachibwanazi. Ndiuzeni chifukwa chake ndikofunikira kukhuzana ni m'bale. Sindisamalaso za vuto la ulusi, ndithana nazo kamodzi. Momesi, ngati umakonda mayi ako sikuyenera kuchotsa ulusi umenewo. Momesi, ukangoyerekeza kuchotsa ulusi umenewo zibweretsa mavuto ku banja lathu. Thunzi umateteza diso. Cholinga cha anthu chimene amandikondera ine kwambiri kuposa ine mwini. Ndiyenera kukhala otetezeka ngati ndine oyipa. Zisiye zimenezo. Sikuti ndiwe munthu oyipa ayi. Ndiwe munthu wabwinobwino mwana wanga. Tiyeko mwana wanga, usakhale woyipa lero ayi. Tsiku la lero ndi lapaderadera kwa ineyo. Kodi mukuganiza kuti tikuyenera kupanga zonsezi? Eya, ndipo ukuyenera kuchita. Sindikufuna kutero amayi. Umakhulupirira mayi ako? Ndimaoneka opanda tanthauzo kwa iweyo. Mukunena chani amayi? Nditamasunthatu, konzekera mwansanga, ndipo ukumbukire mwana wanga, ndiwooneka bwino kwambiri pa dziko lonse lapansi. Tiyeko mwana wanga, tiyeko ukaone. Muvulalatu amayi. Osadandaula, pita mwachangu. Satana akuyenera kuchoka. Mwana wanga akuyenera kukhala wotetezeka kwa munthu wina aliyense ku mavuto osiyanasiyana. Kusunga mawa lake sikofunikira kwa iye monga kupulumutsa lero. Okupha mkazi wake pomuotcha ndiwe amene unamupha mlongo wathu pomuotcha. नाम मोहन और काम राक्षसों जैसा। Simungathe kudziwa malire achikondi. Kaya muziti chani? Mdani ndi malire achidani. Ndiyeno ngati mukufuna munachotsa moyo wanga, ndiyeno muzapindula chani? Kutheka mundipha? Komabetu ndikuyenera kuyenda ndi moyo wanga. Ndisiyeni wamoyo chonde. Chabwino, madandaulo amaperekedwa kwa anthu pachifukwa choti inuyo sikuti ndi ineyo ayi. Ine ndi ineyo, inunso ndinu. Ngakhale ubale wathu, ngakhale ubale umenewu, kakhale kumaliza kukumbukira. Wina aliyense azipanga zake, osadumpha chingwe. Mwana wanga okondedwa kwambiri, ndili osangalala kuti uli malo ano. Ndimakondwera kwambiri nkamakuona mwana wanga. Oh, mwana wanga bwerako. Chachitika nchani agogo? Chilichonse chili bwino koma? Imeneyi ni nthawi yabwino ya iwe ndine oti tisangalale basi. Agogo, imene isakhale nthabwala. Zikuoneka kuti ndi zachikondi. Maganizo ako ndotani? Chikhulupiriro chathu chinapita kalekale zaka 8 zapita. Mayi ako chisiyireni kubwera kunoko. Agogo, patha chaka ndi miyezi 8 ndi masiku 14. Pambuyo pake mphindi 45. Inde ndizona, athadi kufika lero mayi ako. Koma nonga apangire chani mwana wanga? Ayi, ndinayiwala. Amakonda chani? Zopangidwa? Ah. Zinakhala zophikaphika bwanji? Eya, eya. Ayiso. Ndikamphikira zakudya. Mwana wanga, konzekera kuphika ndi maphikidwe apamwamba. Chabwino agogo. Ndikuyenera kunsekera mwana ameneyi. Kodi akazanga, ndi chifukwa chani mwanayo simukufuna kumuuza chilungamo zokhuza mayi ake? Nanga akalephera kukumana nawo? Mwanayo simukuyenera kummasula chilungamo. Kungommasula, thanzi imuthawa. Akuyenera kuzitolera mwanayi. Chiyanjano chomwe chili mchikondi si chake chabe ayi, koma ndi zakuti mwanayo mukumpasabe chikhulupiriro. Mwana wamkazi akakhala osalakwa, inunso paja ndinu osalakwa. Ndiye mukufuna mumuuze chilungamo? Olo openga angakumvetsetseni zimenezi? Mulungu wanga, kulikonse komwe tikupita chonde, tetezani banja lathu. Apongozi, tiyamike Mulungu kuti mwabwera pa nthawi yake. Mukudziwa chani? Mwabwera pa nthawi yake. Komano mwakonzekera bwanji kuti mumuone mpongozi wanu? Zikutanthauza kuti wachedwa eh? Adakali pompano. Taonani ku galimotoko. O Mulungu wanga, amayi panavuta kwambiri. Usiku wonse sinagone, kumangoganiza za iyeyo. Siyani mavuto amene wapite. Madam, zokonzekera zonse zachitika? Inuyo mwakonzekera? Kulekeranji? Zimenezi ndingazilongosole bwanji? Ndimuuza bwanji Momesi? Mukuopa chani? Mupange ndinu zimenezi. Ndipo ndinu amayi amene angaphunzitse mwana wake ubale umene ukuyenera kusintha zinthu. Ndi mayi anga amenewa, ngakhale ali mayi opeza. Utha kukhala m'bale wanga koma sungakhale bambo anga. Munayiwala ulemu wokhala mamuna? Tikapanda kutero, tiyenera kukwaniritsa udindo wathu monga ife ana. Apongozi, kunja kwada tikuyenera kumapita. Mwana wanga, chili bwino kuti ifeyo. Lero sitikupanga zimene mukuganizazo. Ndamva kuyitana agogo. Ine ndizakuti ndikunyamuka. Komano ukuyenera kusamalira nyumbayi. Ndipo chingwe chomwe chili pa khomocho sukuyenera kuchigundagunda ayi. Musadandaule madamu ngakhale pang'ono. Ndisamalira nyumbayi sipakhala chovuta. Usamale zakamba abwana ako. Chabwino madamu. Sindikuyenera kudya ndekhayi, koma mayi anga ndikuyenera kupititsa kwa mayi anga chakudya chinachi, akuyenera kukadya nawo. Mukumwetulira si choncho? Mukundiseka ine zomwe ndikupangazi eh? Monga mmene timapangira pa mgonero, kudyesana. Ndizosayenera kudya pandekha koma pali mayanga. Mundiuze njira imene ndingatsate kuti ndiadyetse mayanga. Ndimazikonda zimenezi. Ndiye kuti mayanga angazikondenso zimenezi? Baba, Dadi. Mwana wanga ameneyo, mwana wanga, bwera tikondwere limodzi. Bwerako mwana wanga iwe, tinayiwala zaka 8 zapitazo. Agogo, kutoko mwaninamiza, tatsegulani chitseko. Ndikuyenera kukapatsa chakudya mayi anga. Amaene, magazi akutuluka. O mulungu wanga, ndipanga bwanji? Ndikuyenera kumpulumutsa mulungu wanga. Mwachenjera agogo ndi boza lanu, koma ine ndipanga njira yoti ndidusire pakhomo pamenepa. Ndikuona ngati chimwemwe changa. Tabwera lero, talandira mlendo amene takhala tikumuyembekezera tonse malo anowa. Uyo Demini, ukuoneka mokongola kwambiri. Kadambari! Kadambari! Kadambali ndi mulungu wang'ono koma amagwira ntchito kwa mulungu wamkulu. Uwu ndi umoyo wonse wa mkazi wamasiye. Ndeno zonsezi zikutanthauza chani? Kadambali, wapangisa mwana wanga kukhala wako. Apa ndidzakuti wazazidwa ndi mitundu yabwino kwambiri. Mwana wanga ndisaname ndiwe wamwayi kwambiri. Apa ndizili bwino, ndiyamike mulungu pa chimenechi. Mukuyenera kundifotokozera chenicheni kuti mwana wanga wamwayi akuyenera kukumana ndi zotani. Mkazi wamasiye amene akukumana ndi zovuta nthawi zonse. Apaseni moni anthu enawo. Pepani sister, nabalalika pang'ono. Pepani ndithu. Mwaswera bwanji? Ndaswera mayi, bwanji. ndaswera. Kodi mukuziwa anthu amene amanditchulira kunjako? Ndi zintchito zanga mungazifotokoze? Makutu anga sakhala tcheru kumvetsera za anthu. Machitidwe anga amachokera mu mtima mwanga. Panditi akhonza kuyambisa mwambo wathu wachinkhoswe. Musadandaule nazo, akukondwerera kubwera kwanu inuyo. Sizodabwitsa, pepani. Zilibe kanthu kuti mkakawatayika, koma mukudziwa kuti pali chizindikiro? Kodi ukuoneka wachisoni? Ukuoneka osasangalala chifukwa chani? Mwana wanga, chonde ndibweretsereko mpheteyo. Pa nkhope panu pali kumwetulira, koma chisoni chili mkati mwa mtima wanu. Mukuyenera kukhala osangalala pa chimenechi. Ndiwe wodala mwana wanga. Chimene wayimira pamene paja ndi chani? Momvetsa chisoni, uchite kuzimvetsa chisoni chifukwa chani? Msonzi onsewo kuchokera kuti? Agogo, ni misonzi yachisangalalotu iyi. Usandipusise ine, ndi misonzi yachikondi ikuchita kuoneka m'maso mwakomo ndithu. Munthu wina aliyense akaona ukwati wa nzake kumamuwawa mu mtima, imakhala mphamvu yachikondi. Wina wake ngati sakuzipereka ndi mtima wake wonse, chimenecho ndi machitcha chikondi? Mwana wanga, ukuyenera kumvetsetsa zimenezi. Chonde, zitaye ndithu mwana wanga. Ndidzakuti nzako wapeza chisangalalo chake. Iweyo ukuyenera kuzitaya zimenezi. Sindili wokondwa ayi. Ukuti chani? Sindili wokondwa konse. Ndikuyenera kulankhula naye. Dr. Sachepa, Dr. Sachepa, ineyo Devi, nkhani yomwe ndaza nayo pano ndi nkhani ya Dr. Sachepa. Dr. Sachepa akudziwitsa wina aliyense kuti amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe: kuchotsa ufiti, mwitano wa pabanja, amathana ndi matenda osiyanasiyana, kusowa ntchito, kusachita bwino pa ntchito, kubwezeretsa chikondi, komanso kupangitsa akazi anu kapena amuna anu kuti azikukondani kwambiri. Komanso tu Dr. Sachepa akupezeka ndi mankhwala monga awa okhuza ana a sukulu ngati zikukanika mkalasi kuti mukhonze bwino. Iwo akupezeka ndi mankhwala oti muzikhonza bwino mayeso anu, kumaziwa kuwerenga komanso kulankhula English popanda chovuta chilichonse. Mankhwala awa ndi abwino kwambiri, ayeseni lero, simuzalephera mayeso anu kapena ma interview. Dr. Sachepa amathana ndi mavuto osiyanasiyana, kungotchulapo ochepa chabe. Nkhani zokhuza chuma, iwo atu mwayike pa namba 1, amathana ndi mavuto onsewo. Kodi inu mukuchedwa pati? Anzanu akulemera, anzanu akuchita bwino. Ayimbireni foni manambala amene mungapasidwewo, muthana ndi mavuto anu mosavuta kuchokera kwa Dr. Sachepa. Akupezeka maderawa: kuThyolo, kuLilongwe, kuMzuzu. Ayimbireni foni kapena kugwiritsa ntchito WhatsApp. Nambala yake nayi: 0 44 1 26 26. Amene muli mayiko akunja, musakhumudwe. Dr. Sachepa amathandiza ngakhale munthu uli kutali bwanji. Ambiri tumwachitidwa chipongwe ndi asing'anga ena angoti fwakalala fwakalala mtaunimu. Ineyo Devi ndinakubweretserani poyera Dr. Sachepa ndi chifukwa choti iwowa ndimakhulupirira zintchito zawo, komanso madetelo zambiri amagwiritsa ntchito aine Devi. Ngati mungaone vuto kwa Dr. Sachepa, ndiyimbireni foni pa nambala iyi: 0 162 5588. Dr. Sachepa, Dr. Sachepa, ndimakhulupirira ndipo ni mbambande. TV on blast, turn it down, turn it down. Don't want it to clash.